مساء الخير جميعا، أهلا وسهلا فيكم بهالجلسة اللي هي جلسة حتكون مخصصة للحديث عن موضوع من المدرسة إلى الجامعة. حنتحدث فيها عن المرحلة التعليمية الأخيرة بالمدرسة قبل دخول الطالب إلى الجامعة، اللي هي ابتداء من صف العاشر وانتهاء بالجامعة. الناس كتير هون وجهت أسئلة عن هذا الموضوع، وارتئينا أنه نخصص جلسة خاصة فيه. مو بس الناس اللي أطفالهم عم يدرسوا هلأ بالمدارس بالأصل، كمان طبعا في ناس كتير بيجوا وأطفالهم بمراحل متقدمة من الدراسة، فبيواجهوا بعض الصعوبات بفهم النظام البريطاني بالتعليم. فمعنا اليوم شانون سميث، هي متطوعة بمنظمة فكر وبناء، وهي بالسنة الثالثة بجامعة طالبة بالسنة الثالثة بجامعة مانشستر. راح تتحدث لنا عن هذا الموضوع، عاملة برزنتيشن باوربوينت وراح تشرح لنا اياه بالتفصيل، وهي طبعا حتتحدث انجليزي وراح ترجم انا للعربي. فمشان ما اطول عليكم ويضل في مجال جيد للاسئله بالنهايه، راح احول هلا المايك لشانون وهي تبدا البرزنتيشن تبعها. Over to you, Shannon. Hi, my name is Shannon, and as Humid said, I'm doing geography at the University of Manchester, and I've been through the British education system. I went through the traditional route. So I'm going to be telling you a little bit about the pathways that we're going to go through, and I just wanted to tell you why. That's because from a very, very young age in Britain, you're fed the pathways that are available to you, and you're given so much information and opportunity. And when I started working at Rethink Rebuild, I realized that that opportunity and that information wasn't quite there. And I'm hoping that this seminar will provide some clarity on that. أهلا وسهلا فيكم جميعا مرة ثانية. للأسف بس كان في مشكلة تقنية، ما كانوا الكل موجودين. راح أعيد المقدمة السريعة اللي قدمتها. هي عن الجلسة تبع اليوم، حتكون عن النظام التعليمي في بريطانيا، المراحل الدراسية الأخيرة بالمدرسة قبل الدخول إلى الجامعة، الصف العاشر فما بعد. يا ريت إذا حدا عامل الصوت بس يوقف الصوت. أي تماما. فرح نتحدث عن المرحلة الأخيرة قبل الدخول إلى الجامعة. وقدمت المحاضرة تبع اليوم هي شانون سميث، هي طالبة بجامعة مانشستر بالسنة الثالثة، وهي متطوعة معنا بجمعية فكر وبناء. هي حكت مقدمة بسيطة عن جلسة اليوم. هي قالت إنه هي كطالبة بريطانية كانت تظن إنه النظام واضح وسهل، لأنه من عمر مبكر بيشرحوا لهم إياه، وكل الطلاب بتعرف شو لازم تساوي، وبشكل عندهم فكرة واضحة الاتجاه اللي بدهم يمشوا فيه. ولكن بعد ما اتطوعت معنا بمنظمة فكر وبناء، لاحظت إنه في كثير من الناس بيواجهوا صعوبة بفهم النظام، لأنه مختلف جدا عن النظام السوري، وفيه كثير من المصطلحات والاختصارات. فقررنا نعمل هي الجلسة لأنه فعلا كثير الناس سألت عن هذا الموضوع، وفي ناس خصوصا اللي بيجي أبنائهم بأعمار متقدمة رح يواجهوا أو عم يواجهوا مشكلة بأنه ينضموا بشكل نظامي للخط التعليمي بحيث أنه يدخلوا على الجامعة. فرح نبدأ هلأ بالباوربوينت عند شانون، ورح تكمل عندها. Can you carry on please, Shannon? Introduce myself again? No, I did the introduction. You can start with the presentation. Yeah, of course. I'm just going to share my screen. Okay.
So we're just going to be discussing the path to university today. I'm going to give you lots of different pathways that you might come across. So at the beginning, I'm just going to give you some very, very basic facts about British education. To start with, British education is completely free for everybody under 19. Some courses over this age do cost, but loans are immediately wiped as soon as your undergraduate degree is claimed. They're also not going to go against your credit score. طيب كمقدمة أولية عن النظام التعليمي في بريطانيا. النظام التعليمي في بريطانيا هو مجاني لكل الأشخاص تحت عمر 19 سنة. وهناك أيضا بعض الكورسات التعليمية فوق 19 تكون مجانية. وبعد ذلك هناك يعني إذا اضطر الشخص يدفع هناك قروض لهذا الغرض، وهذه القروض تمسح بعد دخول الشخص إلى الجامعة. وبكل حال هذه القروض لا تؤثر على ما يسمى بالكريدت سكور أو معدل الاقتراض للشخص اللي بيأثر عليه إذا بياخذ قروض من البنك أو يشتري سيارات أو شيء. Next, there are some very important years where we take exams in Britain. So the first time you'll take an exam is in year 2. This is age 6 to 7. You'll then take another exam in year 6, age 10 to 11. These are your SATs. They're in key stage 1 and 2. You'll then take your GCSEs in year 11. This is age 15 to 16. And then again in year 13, you will take some final qualifications. These are age 17 to 18. خلال المرحلة الدراسية اللي بيعيشها الطالب في 4 مرات لازم يقدم فيها امتحانات رسمية. هذه ال4 مرات هي في أولاً في الابتدائي في الصف الثاني والصف السادس، واللي بيسموها الساتس SATs بالصف الثاني والسادس مثل ما ذكرنا. بعدين بصف الحادي عشر بيقدموا الGcse اللي هو بيدرسوا له سنة العاشر وسنة الحادي عشر، لكن بتقدم بسنة الحادي عشر. وأخيراً بصف 13 بيقدموا شيء اسمه ال A level أو مستوى ال A اللي هو كمان بيدرسوا له سنتين، سنة 12 سنة 13، بس بيتقدم بسنة 13. Most importantly, I really want to tell you that it is lawfully compulsory to stay in education until the age of 18 in Britain. The options that a child can have between the ages of 16 and 18, so after they leave secondary school, is that they can stay in full-time education, or they can do an apprenticeship, or they can stay in part-time education, but during that time, they must be working 20 hours per week. معلومة جدا مهمة ولازم كلاتنا نكون نعرفها، وهي بتحب تشدد عليها، هي إنه التعليم إجباري لحد عمر 18 سنة بالقانون، فما بيقدر الواحد قبل 18 سنة يترك التعليم. لكن الفرق إنه بعد سن 16 بيختلف الوضع شوي، بيكون عنده خيارات الطالب إنه ما يكون ممكن يكون هو يعمل دراسة بشكل كامل فول تايم، بس كمان عنده خيارات ثانية. بيقدر مثلا ياخذ شيء اسمه Apprenticeship اللي هي تدريب مهني، وشغل تدريب مهني مدفوع. وكمان في عنده خيار ياخذ دراسة بنص دوام أو بدوام جزئي بارت تايم. بالإضافة لازم يكون بس معه عنده على الأقل شيء 20 ساعة عمل حتى يكون يعتبر وضعه قانوني ونظامي. Okay, so now I'm just going to run through the qualifications and the levels in British education. So we start with level 2. This is your GCSE, your B-TECs, level 1 and 2, and your functional skills. We then have level 3 qualifications. These are A levels, B-TECs, level 3, access to education diploma, and the low-level apprenticeships. تمام. بهذا السلايد حنشوف مستويات الدراسة ببريطانيا بعد صف العاشر. طبعا المستوى اللي بيسموه ليفل 2 هو له عدة أنواع. في شيء اسمه GCSE، في شيء اسمه B-TEC اللي هي مهنية، وفي لها هي نفسها مستويين، ليفل 1 وليفل 2، مستوى أول مستوى ثاني. وفي شيء بسموه المهارات الوظيفية، هذا بنحكي عنه بالتفصيل بعدين، functional skills.
في الليفل 3 المستوى الثالث هو بقى شهادات الاي ليفل، يعني هي الشهاده اللي بتدخل الواحد على الجامعه، او في شهادات اخرى كمان ممكن استخدامها للدخول الجامعي اسمها B-TEC، بس بشكل اساسي هي الاي ليفل. الB-TEC هون بتصير مستوى ثالث، شفنا نحن بالليفل 2 كان الB-TEC له مستوى 1 و2، هون في مستوى ثالث. كمان في شيء اسمه دبلوم الدخول الى الدراسات الجامعيه Access to Higher Education Diploma، وكمان في Apprenticeship التدريب المهني اللو ليفل المستوى المتدني. If you are taking the traditional route, level 2 qualifications are taken between the ages of 14 and 16, and level 3 qualifications are taken between the ages of 16 and 18. All students who are applying to university must usually always have level 2 and level 3 qualifications for their application to be processed. طيب بالنسبة للطالب اللي ماشي بشكل نظامي بالتعليم البريطاني، ليفل 2 شهادات ليفل 2 بأنواعها المختلفة تؤخذ عادة بين عمر 14 و 16 سنة، بينما ليفل 3 هي الشهادات اللي بياخذها بين عمر 16 و 18 سنة. والمعلومة الهامة جدا هي إنه أي طالب بده يدخل على الجامعة لازم يكون عنده الاثنين، ليفل 2 وليفل 3، لازم يكون عنده شهادات المستوى الثاني وشهادات المستوى الثالث لحتى يقدر يدخل على الجامعة. Okay. So we're moving on to the importance of GCSE maths and English. So the British government believes that every working adult should hold these qualifications, and so they are really pushed upon young students. Students who do not get a C or above in maths and English will have to retake this every year until the school year that they turn 19. This may mean that a student will do it 5 or 6 times. طيب ضمن موضوع الGCSE في شغلة كتير هامة اللي هي مادتين، الرياضيات والإنجليزي، هن مواد ما بدي أقول إجبارية، ولكن الحكومة تصر إنه أي حدا بالنظام التعليمي البريطاني لازم ينجح فيهم بدرجة C أو ما فوق، أو هلأ بالنظام الجديد هي 4 فما فوق، وإذا ما حصل هي علامة بده يضل يعيدهم لحتى يصير عمره 19 سنة، أو السنة اللي بيصير فيه السنة الدراسية بيصير فيها عمره 19، مما يعني إنه يمكن الواحد يضطر يعيد الرياضيات والإنجليزي لحتى يجيب علامة النجاح فيهم ممكن 5 مرات أو أكثر. The reason you can see on the slide that it's either a C or a 4 is because the government are currently transitioning into a new GCSE system. The old system was graded A star to F, and the new system is 9 to 1. So some GCSEs will still take either format. ومثل ما لاحظتوا في ذكرنا انه ممكن لازم واحد ينجح يجيب سي لحتى ينجح، او 4 درجة 4. هذا السبب انه حاليا الحكومة عم تدخل نظام جديد لدرجات شهادة GCSE. النظام القديم كان هو نظام يعتمد الأحرف، فكان يبدأ من الA ستار اللي هو العلامة الممتازة أعلى علامة، وينتهي بالF هي علامة رسوب. بينما النظام الجديد هو نظام أرقام، وفيه من رقم 1 إلى رقم 9، مع كون رقم 9 للطلاب متميزين جدا. The new system is particularly good for very academically capable students as it gives an extra grade at the top level. هذا النظام مفيد جدا للطلاب المتميزين مثل ما ذكرنا، لأنه فيه علامة مخصصة اللي هي 9 اللي ما حدا بيجيبها غير الطلاب اللي هن فعلا متميزين جدا بهي المادة يعني. Okay, so now we're moving on to UCAS points. These are something you might not have heard of before, but they are extremely important as many universities base their entry requirements off the number of UCAS points each student has. رح ننتقل هلا الكلام على شيء اسمه نقاط يوكاس أو يوكاس بوينتس، هو نظام الدخول إلى الجامعة اللي بيسموه اليوكاس للطلاب. وهو مهم جدا لأنه كثير من الجامعات، نسبة كبيرة من الجامعات بتعتمد على عدد نقاط اليوكاس لتسمح الطالب إنه يدخل على الجامعة. All of the level 3 qualifications that we've just discussed do earn the student UCAS points. Universities will usually ask for between 90 and 140 UCAS points. The better you do
in your level 3 qualifications, the more UCAS points you will get and the higher ranking university you can attend. الشهادات اللي أو الواحد بيحصل نقاط، أهم شيء بيحصل فيه نقاط الواحد هو بالمواد اللي أخذها بليفل 3 بالمستوى الثالث اللي حكينا عنه قبل شوي، اللي هي في إلى أنواع، أهم شيء الأي ليفل وفي منهم B-TEC كمان. هدول بيحصل منهم على درجات الواحد، والجامعات بتتنوع بعدد النقاط اللي بتطلبها، بتتراوح بين 90 وال 140 نقطة. وطبعا الدرجات اللي بيحصلها الطالب بالمواد اللي درسها بالليفل 3 هي كمان بتزيد النقاط تبعه عند اليوكاس، وكل ما واحد حصل نقاط أكثر كل ما بصير عنده فرصة يدخل على الجامعة أفضل، وكمان يدخل إلى جامعة هي جامعة أفضل. I'm going to show you some examples in a moment, but it's important for me to point out at the minute that higher ranking universities, I mean the ones in the top 20, they will ask for specific grades and specific qualifications, and therefore UCAS points become less important. نتحدث بالتفصيل عن هذا النظام، ولكن معلومة هامة لازم أذكرها هي إنه الجامعات المتميزة اللي هي بالعشرين الأفضل، أفضل 20 جامعة ببريطانيا، ما بتطلب بس مجموع نقاط يوكاس، بتحدد لحتى يدرس واحد اختصاص معين بتحدد له المواد اللي لازم كاين يدرسها بالليفل 3 والدرجات اللي أحرزها فيها. فهي المعلومة لازم تكون كمان معروفة، ومو بس النقاط اليوكاسية اللي بتحدد دخول الطالب إلى جامعة إذا كانت جامعة من جامعات التوب المتميزة. I need you to know that there are options if you do not get the sufficient amount of UCAS points that is required. So there is this system called clearing, and that means that students who did not get the UCAS points that they needed or the specific grades that they needed, they can phone up UCAS, who are the company that run the applications for university places, and they will be given other options. And these options can be very, very, very good. So clearing is not the end of the world. طيب في شغلة معلومة هامة أيضا عند التقدم إلى الجامعة، إذا لم يحصل الطالب على الجامعة اللي كان متقدم لها يعني لم يحرز الدرجات المطلوبة، في شيء اسمه كليرنج أو مثل التصفية بيصير بعد ما انعطت القبولات للطلاب، بيكون الجامعات في عندها لسه أماكن مو مخصصة لأحد. ممكن الطالب يتصل بالهاتف بمنظمة اليوكاس، المنظمة المسؤولة عن القبولات، ويسألون عن خيارات الكليرنج أو التصفية الموجودة عنده، وكثير في احتمال جيد إنه يكون عنده خيارات جيدة جدا بجامعات جيدة، وما لازم واحد يظن إنه إذا ما انقبل ووصل لمرحلة الكليرنج إنه هذا الشيء سيء. There are also times where the student might miss the entry requirements by a very, very small amount. And in these cases, the university that they've chosen, their first choice or their second choice, may still take them on if the class is not yet full or if the student's personal statement was particularly good. أيضاً إذا كان في ظروف خاصة مر فيها الطالب منعته من إنه يحصل الدرجة المطلوبة بالجامعة اللي هو متقدم عليها، والجامعة كان عندها كمان زيادة مقاعد بالدرجة الجامعية اللي هو حابب يدرسها، ممكن تعمل له استثناء وتدخله للطالب إذا كان طبعا الصف ما امتلأ بناء على ظروف خاصة اللي مر فيها، أو يعني كمان بناء على البيرسونال ستيتمنت أو مثل المقالة اللي بيكتبها الطالب وقت اللي بيقدم على الجامعة، هي بتساعده كمان بالقبول في حال ما مر بالمرحلة الأولى. There are also times where a student may apply and the university will reply to that application by lowering the grades if the student has had a disturbed pathway through education or if they are a mature student. كمان في حالات ممكن الطالب يطلب إعادة النظر بعدم قبوله، وممكن يساعده بهالشيء إذا كان طريقه الدراسي فيه مشاكل، مثلا هو جاي من بلد فيها حرب
وانتقل من نظام تعليمي إلى نظام ثاني، أو إذا كان بسموه mature student يعني أو طالب أكبر من السن الجامعي اللي متعارف عليه، يعني طالب فوق سن 18 وما بعد. So there are also ways that a student can boost their UCAS points if they're worried that they don't have enough. We're going to post about this after the seminar if anybody is interested. كمان في طرق أخرى لزيادة نقاط اليوكاس، هن مذكورين على الشاشة قدامكم، بس نحن حنمر عليهم هلا ما حنوقف عندهم. ولكن إذا حدا مهتم بالموضوع ممكن يسأل عنه بعدين. هي أشياء مثل التطوع، مثل كتابة مقال، أو يكون بيعزف آلة موسيقية لدرجة جيدة يعني. Universities do require English language skills. Usually, if you have your GCSE English and you have a B or above, which would be a 5 or a 6 or above in the new system, you would not have to take additional English tests to get into university. وطبعا الجامعات بتشترط انه الطالب يكون عنده مستوى لغة انجليزية، يعني حد ادنى من اللغة الانجليزية ليدخل. والطالب اللي دارس بالمدارس البريطانية وعامل GCSE إذا كان محصل عنده GCSE، طبعا كل الطلاب ياخذوا GCSE English، عنده إياها وناجح فيها بدرجة B فما فوق، أو 5 أو 6 بالنظام الجديد فما فوق، فما في داعي يثبت لغته الإنجليزية أو ياخذ أي شيء زيادة لحتى يدخل على الجامعة. I'm going to talk a lot about the Manchester College later on in the seminar, but I do want to mention here that they offer courses that do ESOL or EAL, English language courses, alongside GCSE Maths and English. So these would be perfect for anybody who is worried about their level of English, or they just need to boost it whilst gaining those level 2 qualifications. في راح يكون بنهاية presentation كلام مخصص عن مانشستر كوليج، اللي هي أكبر كوليج بالمدينة عندنا هون. ولكن معلومة سريعة، هن عندهم كورسات إنجليزي كتير ممكن يدرسها الطالب مع الGCSE اللي عم يعملها، إذا كان خايف إنه مستواه ما بالمستوى المطلوب بالجامعة، فممكن الطالب يدرسهم هو عم يعمل GCSE، والشيء بيدعم له احتمالات قبوله بالجامعة بالمستقبل. Okay, so this diagram shows the traditional route through the British education system. You can see that the student will spend 3 years preparing for their GCSE exams. This starts in year 9. They will then go on to A levels at a sixth form centre or a college. They will then go on to university. طيب هاي الرسم التوضيحي بيوضح الخط اللي بيمشي فيه الطالب بشكل تقليدي، يعني اللي ماشي بالمدارس بشكل نظامي للدخول للجامعة. أول شيء بيدرس المدرسة الثانوية لحتى يخلص GCSE، يعني يبدأ من الصف السابع لحتى يخلصها بصف 11. بعدين بينتقل لمرحلة A level بكوليج أو بيسموه 6 form center، المدارس اللي فيها هذا المستوى. بعدين بيدخل على الجامعة. Some students can struggle to go from level 2 qualifications to A levels. This is because the average sixth form centre will require 5 GCSEs graded C to A star to enter. High ranking universities will require 7 or above GCSEs, and they want to see the grades like A stars and A's. They want good grades. They want to see consistency. طيب في بعض الطلاب ممكن يواجه صعوبة بالانتقال من ليفل 2 اللي هو GCSE لليفل 3 اللي هو A level، لأنه كثير من المراكز السكس فورم والكوليجات لحتى تقبل الطالب بالA level عندها تشترط عليه يكون عنده 5 على الأقل 5 مواد GCSE ناجح فيهم وجايب بين الC والA على النظام القديم. بالإضافة لهالشيء في كتير جامعات من الجامعات الراقية ذات المستوى العالي حتى تطلب النظر مو بس على A level شهادة الدخول إلى الجامعة، تطلب النظر على علامات الطالب بالGCSE لحتى يشوفوا إنه هل هو مستواه جيد بشكل متواصل، كان
بالGCSE بيطلبوا يشوفوا عنده على الأقل 7 مواد جايب فيهم A أو A ستار، يعني درجات عالية. بالGCSE كمان بيطلبوا يشوفوا حتى يدخل على جامعة ذات مستوى عالي. And I do want to point out again the importance of GCSE English and Maths. Even if you get amazing A levels, universities still require at least a grade 4 or a C in English and Maths. كمان بدنا تعيد التأكيد على أهمية مادتي الإنجليزي والرياضيات، لأنه حتى لو كان كل موادك الثانية بالGCSE ممتازة، لازم الجامعات ما بتقبل إلا يكون عندك بالGCSE بالإنجليزي وبالرياضيات درجة 4 فما فوق أو C على النظام القديم. Okay, so we're just going to run through the different qualifications. We're going to start off with level 2 GCSEs. These are on the traditional route and they are followed by the national curriculum, which means that most schools in the UK will offer GCSEs and students will take an exam for between 10 and 12 GCSEs. طيب نبدأ الكلام هلا بالتفصيل عن GCSE. هي امتحانات موجودة بكل المدارس اللي بتتبع المنهاج الوطني National Curriculum، يعني كل المدارس ما عدا بعض الحالات الخاصة فيها هي Qualifications أو هي الشهادات. وعادة الطالب بياخد بين 10 ل 12 مادة بيدرسهم بالGCSE. Students will take maths, English, sciences, humanity courses, sports courses, and of course they can choose a language and a vocational course. المواد بتتنوع. الأساسية فيها هي اللي لازم الكل ياخدها، هي الرياضيات والإنجليزي. كمان في علوم، في كمان مواد اجتماعيات الهيومانيتيز، في ممكن ياخذ مواد رياضية، ممكن ياخذ أيضا لغات، وممكن ياخذ vocational اللي هي مهنية، دورات مهنية أو عفوا مواد مهنية. Moving on to level 2 qualification, again this is the B-TEC in the level 1 and level 2. Level 1 is the equivalent to GCSE up to grade C, and level 2 is between C and A star of the GCSE. So the level 1s are really only appropriate for those that are academically challenged. في نوع ثاني من شهادات الليفل 2 المستوى الثاني، هي اللي تسمى البي-TEC، وهي أيضا بتجي على مستويين. بتجي على مستوى ليفل 1 وهي تعادل درجة 4 أو C بالGCSE، أو في ليفل 2 يعادل الدرجة الأعلى بالGCSE اللي هو من الC للA ستار أو من 5 لل9. والليفل 1 يعني هذا هن عاملينه، يعني هو لا يصلح للطلاب اللي حابين يكملوا دراستهم، للطلاب اللي أمورهم الدراسية شوي تعبانة وما بيقدروا عندهم الأداء الأكاديمي ضعيف. B-TEC grades are given in pass, merit, distinction, and distinction star. So they're different to the traditional route in the way that they're assessed. There are over 2,000 B-TEC courses in both academic and vocational courses. I must mention that this does not include maths and English. You cannot do a B-TEC in maths and English. They must be done via GCSE or functional skills. نظام البي-TEC عفوا الدرجات فيه مختلفة عن نظام الGCSE، فهي 4 أنواع أو 4 درجات ممكن يحققها الطالب. هي باس نجاح، ميريت درجة جيد نقول، distinction درجة جيد جدا، ودistinction ستار ممكن نسميها درجة ممتاز. وهي متنوعة جدا، هناك أكثر من 2000 كورس مختلف بدرجة البي-TEC، وهي يعني فيها أكاديمي، فيها شيء vocational مهني، ولكن ليس فيها الرياضيات والإنجليزي، لأنه رياضة الإنجليزي لازم تأخذ بدرجة GCSE مثل ما ذكرنا، أو ممكن بحالات خاصة في شيء اسمه الفانكشنال سكيلز اللي هي المهارات الوظيفية بنحكي عنها بعدين. Okay, and despite not being on the traditional route, they are still seen as very, very good qualifications by universities, particularly the distinctions and the distinction stars.
these are seen as the equivalent to A-levels. 20% of university students get in with B-TEC qualifications alone. ورغم انه هي ليست النظام الاساسي للتعليم هون، ليست هي يعني ما هي GCSE، ولكنها محترمه جدا من قبل الجامعات، وخصوصا اللي فيها درجه distinction star او distinction اللي جاي فيها الطالب جيد جدا او ممتاز. ومعلومه انه 20% من طلاب الجامعات بيدخلوا على الجامعات باستخدام درجات البي-TEC. So lastly, B-TECs obviously are very specific with that amount of courses. So they're good for a student that knows what pathway and career they want to take. And they're also good for students that maybe don't exam well because they are completely made up of coursework. معلومة ثانية، لأنه هن متنوعين جدا، أكثر من 2000 كورس، فهذا الشيء بيعني أنه أيضا متخصصين جدا البي-TEC، فهن جيدين للطلاب اللي عارف بالضبط شو بده يعمل بالجامعة. يعني مثلا في اختصاص معين بده يدرسه بالجامعة، بياخذ بي-TEC له علاقة فيه بشكل مباشر، بتساعده بهذا الموضوع. الشغلة الثانية هن ما فيهم امتحانات، فممكن يكونوا أفضل للطالب يلي ما بيتعامل مع الامتحان بشكل جيد، يعني مثلا ما بيحب الفحص، بفضل يعمل شيء اسمه كورس ورك، إنه شغل أثناء السنة كتابة وتقارير يكتبها، أو مثلا شغل يدوي يساوي. هدول بيكونوا مناسبين له أكثر. So next we will move on to level 3 qualifications. As a reminder, these are usually taken between the ages of 16 and 18, and a student must have level 3 qualifications to get into uni. ننتقل الآن الحديث عن مستوى الثالث level 3. مثل ما قلنا هن موجودين بالمدارس اللي كمان تتبع الناشونال كوريكولم، وهن طلاب بياخذوهم بأعمار 16 18 سنة، وهم شرط أساسي لدخول الجامعة وجود ال A-level. So a student will usually take 3 A-levels. They're looking to get grades between an F and an A star. Only up from a D is a pass. So you wouldn't have gained A-levels unless you got a D. These are appropriate for students with mid to high level academic expectations because they take on a very, very big workload during those years, and they are assessed through exams. طيب ال A-level العلامات فيها بتتراوح بين درجة F ودرجة A، ولكن فقط الطلاب اللي بيحرزوا درجة D فما فوق هن يعتبروا ناجحين. يعني ما فينا الطالب يقول أنا معي A-level بمادة معينة إلا يكون جايب فيها D فما فوق. وهن يعني بيناسبوا أكثر الطلاب يلي أدائهم الدراسي متوسط إلى الجيد والممتاز طبعا، لأنه فيهم ضغط دراسي كتير، والتقييم فيهم هو عن طريق امتحان. So some colleges, in order to take the level 3 qualification of an A-level, will require that you passed a specific and related level 2 qualification. For example, in order to take psychology at A-level, you must have passed or got a B or higher in science in most sixth form or colleges. بعض الكوليجات أو الكليات اللي بيدرسوا فيها الطلاب ال A-level المستوى الثالث تشترط إنه الطالب لحتى ياخذ عندهم A-level باختصاص معين لازم يكون نجح ب Gcse بنفس الاختصاص وبدرجة معينة B فما فوق مثلا. ففي ارتباط بين المواد والدرجات اللي حققها الطالب بمستوى الليفل 2 والمواد اللي بيقدر ياخذها بمستوى الليفل 3. Likewise, some high-ranking university courses will ask for specific A-levels. This is where you will need to know what pathway you wish to be on. A-levels are really good for people that aren't quite sure what they want to do because you can take a vast spectrum of them. But for example, if you wanted to do chemistry at university or a chemistry-based course, you would want to have passed chemistry A-level. بعض الجامعات المتميزة من طلاب يحققوا درجات معينة باختصاصات معينة بالA level،
وصحيح انه نظام الاي ليفل هو نظام جيد للطالب يلي ما محدد لسه شو حابب يدرس بالجامعه، لانه بتعطيه مجال واسع ليختار، ولكن في ارتباط بينه وبين الاختصاصات الجامعيه اللي بيقدر يدخل عليها. فمثلا اذا الطالب حابب يدرس كيمياء بالجامعه او هندسه كيميائيه، لازم يكون اخذ كيمياء بالاي ليفل، والا ما بيقدر يدخل على هذا الاختصاص. So now I really want to prove how different universities and institutions can be in their asking grades, just to show that you really must do your own research and know the pathway that you want to be on. طيب هلا حنحكي على شوية أمثلة لإظهار الفرق الكبير بين الجامعات وبين متطلبات الجامعات للدخول من ناحية التحصيل الدراسي للطالب. وهالشي لازم نفهم منه إنه كل واحد يبحث بنفسه عن الجامعة اللي بتدخل عليها، شو شروطها وشو متطلباتها، ويشتغل على أساسها ويحاول يحقق متطلباته، لأنه في اختلاف كبير بين الجامعات بهالمجال. So to start with, the University of Manchester, in order to take a law degree, they are asking, obviously, that you've passed GCSE, Maths, English, and they want a grade C or 4. They are asking for 3 A's at A levels, and they do not mind which A levels they are. المثال الأول جامعة مانشستر. دراسة القانون أو الحقوق في الجامعة تتطلب أول شيء يكون بالرياضيات والإنجليزي بمستوى Gcse جايب ما لا يقل عن درجة C أو 4، وبالمستوى الA level لازم يكون عنده الطالب 3 مواد جايب فيهم A، وليس أقل من A. وهن ما بيشترطوا، ما بيحددوا شو المادة اللي دارسها، المهم يكون جايب 3 A'ات. Okay, and then at the University of Brighton, in order to do a psychology degree, they're asking for the GCSE Maths and English, but they also want a science GCSE, and they've asked for 104 to 120 UCAS points. So here we can see between the difference between the University of Brighton and the University of Manchester is that University of Manchester is a high-ranking university, so they are asking for specific qualifications, whereas the University of Brighton will simply ask you for UCAS points, which you could have gained from any level 3 qualification. المثال الثاني هو جامعة برايتون. فإذا أردت أن تدرس فيها شهادة في السيكولوجي في علم النفس، بيطلبوا يكون معك Gcse رياضيات وإنجليزي مثل الباقيين بمستوى 4، ولكن بيضيفوا عليها درجة لازم يكون عندك ساينس، أخذ علوم يعني بنفس الدرجة C أو 4. وبيطلبوا كمان للدخول نقاط يوكاس 104 لل 120 درجة. وبالنسبة للأي ليفل ما بيحددوا، بيطلبوا 3 بي أو بي وسي بيقبلوا. وهذا بورجيك الفرق بين جامعتين. الجامعة الأولى جامعة مانشستر هي جامعة عريقة ومهمة، فمتطلباتهم أكثر وأصعب، بينما جامعة برايتون ما بيهمهم أنت شو، إذا عندك نقاط اليوكاس حتى لو دارس B-TEC بيقبلوك، ما في مشكلة. And then lastly, De Montfort University in Leicester, in order to do an education studies degree, this would take you on a teaching career pathway. They're asking for 5 GCSEs. So in this case, the simple English and Maths would not be sufficient. They're also asking for 120 UCAS points, but they are specifying that some of those points come from at least 2 A levels. مثال ثاني جامعة دي مونتفورت بليستر. إذا أراد حدا يدرس عندهم Education Studies، هي دراسات تعليمية، وهي هذه بتاخذك على مجال التعليم بالمدارس، بيطلبوا يكون عندك 5 Gcse. طبعا واحدة منهم الإنجليزي طالبينها، فما بيكتفوا ب2 أو 3، 5 Gcse بدرجة C أو 4. وبيطلبوا كمان بالأي ليفل يكون عندك مجموع 120 درجة، وبيشترطوا إنه على الأقل يكون في 2 A level. ممكن بقية الدرجات أنت النقاط، عفوا 120 نقطة، بقية النقاط 2 A level والباقي ممكن تاخذهم من B-TEC.
I would like to use these examples just to prove how flexible universities can be and how different their asking grades are sometimes. But I want to remind you that students in Britain pay for university, so universities want them. This means that they will drop the grades if necessary, and they are extremely flexible to special circumstances. هاي الأمثلة بس نحن ضربناها حتى نشرح كيفية أو كمية الاختلاف بين الجامعات بطريقة قبول الطلاب، شو ممكن يقبلوا. ولكن في معلومة مهمة أيضاً، عن معلومة ثانية مهمة، هي إنه الطلاب ببريطانيا هن دافعين والجامعات ما عم تدرسهم ببلاش، مما يعني إنه الجامعات بدها الطالب، فحيكونوا فليكسبل أو يعني بيقبلوا يتنازلوا أحيانا عن بعض الشروط في حال كان عندهم مثلا نقص بعدد الطلاب. فهذا الشيء لازم الواحد يخليه بباله، ممكن يفاوض الجامعة على قبوله. A personal statement full of volunteering, part-time work, life experience, and transferable skills is very, very important, and almost the equivalent to any qualifications. It can get you into university when your grades are just a little bit lower. في عوامل ثانية مهمة كتير بالطلب اللي بتقدمه للجامعة أنت، مثل خبرتك السابقة، مثل نشاطاتك خارج المدرسة، مثل المهارات اللي عندك، مثل ما ذكرنا قبل شوي موضوع عزف على آلة موسيقية. البيرسونال ستيتمنت اللي بيكتبها الطالب كمان، اللي هي بتحكي قصته أو بتحكي ليش حابب يدرس هذا الفرع. كل ما كانت قوية كل ما كان أفضل. فهدول العوامل أبداً ما بيقولوا أهمية عن دراسة الطالب. نشاطات الطالب، مهاراته، البيرسونال ستيتمنت اللي بيكتبها، كلهم مهمين للقبول. Okay, so you can also do B-TECs at level 3. So the distinction star is the same number of UCAS points as an A star at A level. So they are seen as very, very appropriate by universities. However, I cannot recommend that students that want to be on a medicine, pharmacy pathway would take this route. For a high academic pathway, you're better to stick to the traditional route. طيب بنكمل مع الليفل 3 اللي هو شهادات البي تك بالمستوى الثالث. الشهادة هي درجة الديستنكشن ستار فيها أو الامتياز فيها هي تعادل درجة A ستار بالA ليفل، فهي محترمة جدا من قبل الجامعات ومقبولة. ولكن بشكل خاص من يريد المشي في طريق دراسة الطب أو الصيدلة بشكل خاص، يفضل إنه ما يأخذ بي-تك ويلتزم بالنظام التقليدي اللي هو نظام الA level. Doing B-TECs at level 3 does not close any doorways, it just makes it slightly more difficult. You may need to do a foundation year at university instead of jumping straight into the undergraduate degree. ولكن الحقيقة إنه البي-تك ما بتسكر الطريق على الطالب اللي بده يدخل طب. ممكن لسه يقدر يدخل طب، ولكن يعني إنه بجوز يضطر يدرس سنة إضافية، سنة تمهيدية بالجامعة قبل ما يدخل على الدراسة الجامعية. Okay, so the next one we're just going to discuss is the Access to Higher Education Diploma. These are for mature students, and in Britain we count mature students as anybody over the age of 19. هلا رح نحكي عن شهادة أخرى بمستوى الليفل 3 اللي هي دبلومة الوصول إلى التعليم الجامعي Access to Higher Education Diploma. هاي الشهادة مخصصة للطلاب يلي بسموهم ماتشور أو طلاب البالغين أو الكبار، ويصنف ضمن هذا النوع كل الطلاب اللي عمرهم 19 فما فوق. So they're free. سنة فما فوق. Sorry, carry on. So they're free for anybody between the ages of 19 and 23. Over the age of 23, you can get an advanced learner loan. This is a small loan, but I want to make it clear that once you gain a degree, that loan disappears. So a student finance loan for university will stick with you until the age of 50, but a loan for level 3 qualification is immediately wiped out once you gain a degree. هاي الدبلومة
مجانية للناس اللي أعمارهم بين 18 و 23 سنة، ولكنها بعد عمر 23 بتصير بمصاري، يعني بصير عليها رسوم، ولكن الرسوم رخيصة وفي قرض خاص فيها. ميزة هذا القرض إنه بس تاخده وتكمل دراستك بالجامعة وتحصل على شهادة جامعية بينمحى هذا القرض ولا كأنك أخذته، ما بيضل على اسمك، بعكس القرض الطلابي اللي بس ياخذه الواحد بيضل معه لحتى يسدده أو لحتى يصير عمره 50 سنة. These are one-year courses that are very specific, so they're for someone who knows what pathway they want to take. You can do 1 year in midwifery at the Higher Access to Education Diploma, and that will take you straight into a midwifery degree at university. There is also one for medicine. However, you are still likely to have to take the foundation year or attend a lower ranking university. هذا الكورس هو مدته سنة وهو تخصصي غالبا، فجيد هو للطلاب اللي عارفين الاختصاص اللي بدهم يدرسوه. فمثلا ممكن الطالب أو الطالبة ياخذوا دبلومة بالقبالة، يعني تكون قابلة بالتوليد يعني، وبعد منه دغري مباشرة تدخل على الجامعة بتدرس هذا الاختصاص. ولكن بالنسبة للطب بالذات اللي بده يدرس الطب باستخدام هذا الدبلومة غالبا حيكون يضطر يعمل سنة تمهيدية قبل ما يدخل على الجامعة. These do require level 2 qualifications, but they can be done at the same time if you explain to the college your special circumstances and why you are starting British education late. طيب هلا هاي الشهادة هي مثل ملاحظين هي بليفل 3 ولا يتطلب انه الواحد يدرسها يكون معه ليفل 2، يعني شيء مثل Gcse او B-TEC بالمستوى الثاني. ولكن الميزة انه بتقدر تعمل الاثنين مع بعض، تقدر انت تسجل بهذا الدبلومة وما عندك Gcse المطلوب، بتعمله بنفس السنة بنفس الكوليج، بس لازم تشرح لهم انت يكون عندك ظروف، تشرح لهم انه ليش انت تأخرت بانضمامك للنظام التعليمي وليش ما قدرت تعمل شهادات الليفل 2 بوقتها، وكونك مثلا جاي من بلد ثاني او من نظام تعليمي ثاني. Okay, so I just want you to know that another level 3 qualification is apprenticeships. However, we will be covering these in a second seminar, so I'm just going to gloss over them. طيب في كمان شهادات بالمستوى الثالث تسمى الابرنتسشيب، واللي هي الخبرة العملية. هي شغل عمليا، بيشتغل الواحد وبياخذ راتب، ولكن بياخذ شهادة مستوى ثالث. ما حنحكي عنهم كثير لأنه إن شاء الله مخصصين لهم جلسة خاصة، الجلسة القادمة حتكون عن هذا الموضوع، فبس حنذكرهم هلا مرور سريع. Okay, so I'm just going to show you the pathways that we're going to talk about. We've already discussed the traditional route quite a lot. Most children in the British education system before the ages of 13 will aim to follow the traditional route because it is the easiest to get into university and leaves you with the most opportunities. However, we will cover pathways at the awkward times. This includes if you arrive in the GCSE years, if you arrive after 16, and if you arrive after 19. طيب هلا الطرق المختلفة أو الوسائل المختلفة للدخول إلى الجامعة. الطريق التقليدي اللي معظم الطلاب هون بيتبعوه هو الدراسة عن طريق المدرسة وبعدين الشهادات اللي حكينا عنها. أي طفل بيدخل على البلد قبل سن 13 جاي من برات البلد، فمن سهل جدا انه يدخل على النظام التعليمي ويمشي بهذا الطريق، ما في اي مشكله. ولكن هناك بعض الاوقات او الاعمار الصعبه اللي هي انه يدخل مثلا طالب، عندنا نحن 3 حالات، يدخل الطالب على البلد وهو بعمر شهاده Gcse، او بعد عمر 16 سنه، شهاده Gcse هي 15 16، او بعد ال 16 سنه، او حتى بعد ال 19 سنه. هي اوقات صعبه للشخص انه يدخل النظام التعليمي ويتابع للجامعة، وراح نحكي عنهم واحد واحد بالتفصيل. Okay, so this diagram just shows the different pathways that exist other than the traditional routes. You can see clearly where they are and at what stage in education you would take them. طيب هذا الرسم التوضيحي
بيحكي عن الطرق الأخرى المتوفرة للدخول للجامعة، وظاهر عليه إنه شو هي الطرق الأخرى وكيف ممكن الواحد يمشي فيها. You can see that there are many alternatives to going to university, and they will also be discussed in our second seminar. I'm just pointing out that they exist. طيب بالقسم الأخير من الرسم التوضيحي في الجامعة وفي خيارات أخرى، يعني هو مو دائما الذهاب إلى الجامعة هو الخيار الوحيد أو الخيار الأفضل في كثير حالات، في ممكن الواحد يساوي أشياء أخرى. هدول رح نحكي عنهم كمان بالجلسة القادمة، إنه شو ممكن الواحد يدرس أو يشتغل بدون ما يروح الجامعة. Okay, and I just want to say that so a student that isn't on the traditional pathway is likely to take a mixture of qualifications. For example, they might do a few B-TECs and a few GCSEs and a few B-TECs and an A-level. طيب رح نذكر شغلة هون، إنه الطالب يلي ظروفه مختلفة وما قدر يمشي على الطريق التقليدي للدراسة، غالبا الحل له إنه ياخذ خليط من أشياء مختلفة. هون ممكن ياخذ GCSEات معينة وياخذ B-TECs كمان مشان يقدر يكمل ال A-level، أو ياخذ شيء اسمه Functional Skills يجمع معه شهادات تانية، إنه يخلط أكثر من نوع مع بعض ليقدر يتابع رحلته. So we're just going to discuss the pathway if the student arrives in the GCSE years. This means they arrive between the ages of 13 and 15, where most of the preparation for those exams takes place. طيب الخيار أو الحالة الصعبة الأولى اللي حكينا عنها هي وصول الطالب إلى بريطانيا في عمر الجي سي اس اي، عمر دراسة الجي سي اس اي، وهي يعني عمره بيكون بين 13 وال 15، وهي السنوات هي اللي بصير فيها التحضير على للدخول إلى الجي سي اس اي. So the student will be naturally behind the rest of their classmates and may have additional English language skills troubles. This will make their journey through GCSEs more difficult, but we recommend that they stick on this path and try to do as best as they can within this system. المشكلة بهذا الظرف إنه الطالب حيكون متأخر دراسيا شوي عن زملائه بنفس السن، وغالبا حيكون عنده مشاكل لغوية، لغته الإنجليزية مو بالمستوى المطلوب. ولكن الحل الأسهل، ولو أنه هو يبدو صعب، أسهل شيء أنه ينضم للنظام التعليمي بأسرع وقت ممكن ويمشي بالجي سي اس اي، ويتابع يحاول يحسن لغته ويمشي مع زملائه ويبذل جهد أكثر عشان يلحقهم يصير بنفس مستواهم. Depending on their personal and individual academic talents or studying skills, they should either aim to get as many GCSEs as possible that definitely include the GCSE English and Maths, or if they are truly struggling, they can aim to get GCSE English, Maths, possibly a science, alongside taking English language lessons. طبعا الوضع بيعتمد على كل شخص بشكل منفرد، كل واحد حالته مختلفة، ولكن اللي بننصح فيه نحن انه الطالب يحاول ياخذ اكبر عدد ممكن من الجي سي اس اي، شهادات مواد الجي سي اس اي. ولكن اذا كان عم يواجه صعوبة وضعه الدراسي شوي صعب، ممكن انه بننصحه نحن يعني انه ياخذ جي سي اس اي معينين هن مهمين كثير. اهم شيء ياخذ الانجليزي والرياضيات، او ممكن وياخذ معهم كمان العلوم لانه مهمه، ويحاول ياخذ معهم بقى دورات لغه انجليزيه ليحسن مستواه باللغه ويقدر يوصل لمستوى الاي ليفل. If they arrive really close to the exams or are just very struggling, and they do not manage to pass GCSE Maths and English, these can be taken with foundational skills or taken alongside level 3 qualifications at a low-ranking college, given the explanation of why there has been disturbance in the education pathway. إذا الطالب وصل بوقت متأخر مثلا قبل الامتحان بفترة قصيرة، أو ما قدر يلحق مع مستوى أصدقائه، ف
ممكن يدعم الجي سي اس اي تبعه بانه ياخذ شيء اسمه الفاونديشن الفانكشنال سكيلز، المهارات الوظيفيه. وممكن في بعض الكوليجات بتقبل تاخذ الطلاب بهذا المستوى. Okay, so we're going to go to the next awkward time. This is if the student arrives after GCSEs, maybe aged 16 or 17. The reason that they are behind is because their year group will have already gained level 2 qualifications. طيب ننتقل إلى السيناريو الثاني أو الوضع الثاني اللي ممكن يكون في مشكلة، لأنه الطالب يوصل بعمر 16 سنة أو 17 سنة اللي هو بعد عمر جي سي اس اي، بس لسه ما أخذ الاي ليفل، فبده ينضم هو بده يحاول ياخذ الاي ليفل. بس مشكلة إنه زملائه أو الناس اللي بعمره حيكونوا هن أصلا محصلين شهادة الليفل 2، شهادات من مستوى ليفل 2 هي جي سي اس اي، هو ما عنده إياها. Sorry. So I must remind you that the student must aim to stay in education until 18. That is lawfully compulsory. And if they cannot, or if they're struggling with their English skills, they should take a 1-year course at a college that will allow them to take an ESOL alongside English, Maths, GCSE. شغله مهمة كثير إنه الطالب يحاول يبقى بالمدرسة لسن ال 18 سنة. ممكن ياخذوا كورس 1 year، سنة واحدة بكوليج، وياخذوا معه دورات لغة إنجليزية بالإضافة إلى الرياضيات والإنجليزي بمستوى GCSE. If their English is very good, they should find a college which will allow them to do level 2 and level 3 simultaneously and aim to do as well as possible. If this is the student's first time attempting level 3 education, A levels will be free after the age of 18, so there is no need to rush unless they personally wish to get into a university as quick as possible. إذا كان الطالب مستواه اللغوي جيد، ممكن يبحث عن كوليج تسمح له يعمل الجي سي اس اي الليفل 2 والليفل 3 سوا. على كل حال إذا ما نجح أو يعني كان أول مرة بيحاول وما مشي حاله، ممكن يرجع يحاول حتى لو صار عمره بعد 18 سنة. شهادات الاي ليفل بتضل مجانية حتى بعد ما الواحد يتجاوز 18 سنة. So we're going to move on to the last pathway. So this is if you arrive over the age of 19, you are then classed as a mature student because you will not have had any British level 2 or level 3 qualifications. طيب السيناريو الثالث هو اللي بيوصل بعد عمر 19 سنة، فبحالته هي ما بيكون معه شهادات من المستوى الثاني أو المستوى الثالث، وما حيكون سهل عليه ينضم للنظام التعليمي. In this case, we recommend that the student either takes functional skills, English, Maths, and IT, if they are looking to go into a basic job or a low-level vocational course. And if not, they should apply for a level 2 qualification course alongside ESOL. بهي الحالة نحن بننصح الطالب إنه يعمل شيء اسمه المهارات الوظيفية اللي بيدرسوا فيها رياضيات وإنجليزي وكمبيوتر، وبيقدر منها يتابع على يدرس كورس مهني، مهنة يدوية يتعلمها، أو يشتغل بجوب له علاقة باللي درسه. إذا كان بحاول يروح على الجامعة لازم يحاول يحصل شهادات من مستوى level 2. They should then move on. They should then move on to level 3 qualifications, such as B-TEC's A levels or the higher education diploma. Over the age of 19, and especially when you're approaching older ages, it's going to be more difficult to take the time off work to do full courses. So we would recommend doing the higher education diploma because it can be part-time, it can work around a job or kids. It's also free, or as discussed, it has the low interest loan that will be wiped out.
حتى يدرس الطالب أو يعني بعد العمر 19 سنة نحن بننصح الطالب ياخذ الليفل الدبلومة الهاير education دبلومة و الميزة فيها إنه ممكن ياخذها بارت تايم وممكن ياخذ فيها قروض، إذا كان خصوصا الواحد عم يشتغل يقدر ياخذ قرض ويشتغل ويساويها بنفس الوقت. Okay. And then I really just want to plug the Manchester College for you. We are really lucky that the largest post-school learning centre in the country, in Britain, is in Manchester. And they offer some amazing services that will help any level of qualification student to gain access to university, to gain access to apprenticeships, vocational courses. حابة تحكي عن مانشستر كوليج، ونحن محظوظين كتير بمدينة مانشستر لوجود هالكوليج عنا، لأنه هي أكبر مركز تعليمي ما بعد المدرسة في بريطانيا كلها. وبتنصح الجميع انهم يدخلوا على موقعهم او انه يتواصلوا معهم، لانه عندهم هن حلول لكل المشاكل وكل الاوضاع، وبيساعدوا الطلاب كثير لحتى يلاقوا الطريق اللي ممكن يمشوا فيه لحتى يدخلوا على الجامعة. And I just want to point out that they have extra support for individuals whose first language is not English. They will work around that and make extra provisions for that individual. They also have a free service where you can discuss the different pathways and they will put you on the right course. كمان هن عندهم شغلة مميزة، إنه حتى لو الشخص ما بيحكي إنجليزي ممكن يأمنوا طريقة يتواصلوا معه ويجاوبوا على أسئلته بلغته. كمان هن عندهم خدمة مجانية اللي هي بيقدر الشخص يتواصل معه ويناقش الخيارات اللي موجودة قدامه وشو بيقدر يساوي لحتى يكمل دراسته. We will be sharing some useful links to other websites and applications that can help an individual choose their pathway, the different qualifications that they need. ورح نشارك معكم بعض الروابط للمواقع اللي تساعد الشخص إنه يعرف أكثر عن هالموضوع ويعرف شلون حيكمل طريقه الدراسي. And finally, the last thing to remember is, as proven by those entry grades needed for universities examples, the entry requirements of the institution always change. They may change upon year, and I want you to remember that they are flexible for people with special circumstances, including those whose education has been disturbed. من المهم إنه نتذكر دائما تأكد من موقع الجامعة عن شروط الدخول للاختصاص اللي أنت بدك إياه، لأنه بتختلف من جامعة إلى جامعة ومن سنة إلى سنة. وكمان نتذكر شغلة إنه الجامعات قابلة للنقاش، في حال كان عندك ظروف خاصة مريت فيها ممكن هن يتفهموا هذا الشيء وياخذوه بعين الاعتبار. Okay, so that's the end of the seminar. I hope it's been somewhat helpful, and I'm happy to answer any questions that you may have. If I can't answer it to the best of my ability right now, we will research it for you, get the right answer, and pop it online. طيب شكرا لكم. هذه كانت البرزنتيشن اللي بدها تقدمها شانون، وهي رح تحاول تجاوب على أسئلتكم بالقدر المستطاع. السؤال اللي ما بتعرفه ممكن نبحث عن إجابته بعدين ونتواصل معكم نحط إجابته للسؤال. Okay, Shannon, there are a few questions in the chat. Yeah. Shall we start with them? Please. Could you please, this is from Ahmed, could you please give an example of studying medicine? هذا السؤال من الشات، شخص عم يسأل عن إنه نعطيه مثال عن دراسة الطب. Yes, Shannon? So an example of studying medicine? Yes. A specific grade at university or the pathway? They don't specify, but I think they want to know the pathway. Okay, well, any student studying Manchester, I would always suggest to take the traditional route. They will want to see
good levels of GCSEs. They will want to see really high A levels. These places are competitive. If you are a mature student or with special circumstances, like I've said, there are ways around it, but you are likely to have to take a foundation year at medicine, for medicine. طيب السؤال كان هو عن طريقة أو تعطينا مثال شلون الواحد ممكن يدخل على دراسة الطب. فإحنا اعتبرنا أن السؤال معناته شو الطريق اللي بيتبعه الواحد يدخل على الطب، مو شروط القبول من الجامعات. أجابت هي إنه تنصح الطالب إنه يكون بالطريق التراديشنال، إنه يمشي بالطريق التقليدي، إنه يحصل ليفل 2 وبعدين ليفل 3 بعلامات مميزة، مثل مثلا جامعة مانشستر تطلب علامات مميزة جدا. في حال ما كان هذا الشيء متوفر وما قدر يحصله، هناك خيارات أخرى لدراسة سنوات تمهيدية ممكن بعد الواحد يدخل على دراسة الطب. Okay. The second question, Shannon, what about sets? Some students classified into some sets in school. When and how can they go up to a higher set? Okay. So this is really individual to the institution that they're at. I personally got put into sets in year 8, so age 13. That's when they're preparing you for the GCSEs. They've usually been put into that set because the teachers see them as that academic level. They can be moved up if they are doing very well in exams. They need to study more. They need to prove to their teacher that they're doing what's needed, and occasionally parents can request that their child be moved up. طيب السؤال كان شو في معلومات عن موضوع تقسيم الطلاب بالمدارس إلى صفوف حسب مستواهم الدراسي، كيف ممكن الطالب ينتقل لصف أحسن؟ الجواب كان من شانن هو إنه هذا الشيء بيعتمد على المدرسة، حسب المدرسة حسب النظام اللي متبعته. في بعض المدارس بصف الثامن بتبدأ بتحط الطلاب بستس بمستويات معينة حسب أدائهم الأكاديمي، وهذا الشيء قابل للتغير حسب الطالب وأدائه. بيقدر الطالب يجد بعمله أكثر ويثبت قدرته وينتقل لصف بمستوى أعلى. وكمان أحيانا بيقدر الأهل إنه يطلبوا من المدرسة إعادة النظر بالصف اللي حاطين أو المستوى اللي حاطين ابنهم فيه أو بنتهم. Okay. Sorry, I just wanted to say that students are also assessed almost monthly in small exams, and they will also be assessed depending on what set they should be in yearly. So it comes to the end of the academic year and they want to be moved up set. They should be if they are at that academic level. معلومة ثانية بالنسبة لموضوع مستويات الطلاب هي إنه الطلاب غالبا كل شهر بيصير في مذاكرات امتحانات حتى تقيم مستواهم، وهو رسميا بنهاية كل سنة يعاد تقييم الطلاب وفرزهم إلى مستويات حسب أدائهم في هاي السنة. فلازم بنهاية كل سنة الطالب اللي تحسن يطلع لمستوى أفضل. Okay. Our next question is, how do gap years work? Okay. So a gap year is any year taken out of education after level 3. You cannot take a gap year unless there are very special circumstances before the age of 18, but usually they are taken so the summer that the student gets their A-level grades, they may take a year out to work or study. This can be good for the personal statement, actually, for getting into university, and it gives students a break after their A-level or B-TEC level 3 exams. طيب السؤال هو في شيء اسمه الجاب يير أو سنة الفراغ، كيف شو نظامها كيف تشتغل؟ الجواب هو إنه هي السنة بياخذها الطالب غالبا بعد ما ينتهي من الليفل 3 الاي ليفل وقبل ما يدخل على الجامعة. بياخذوها بريك من مثلا من الدراسة، بياخذوها بيشتغلوا بيتعلموا شيء ممكن يساعد فرص دخولهم على الجامعة، يساعد البيرسونال ستيتمنت اللي بيكتبوها، أو ممكن يسافروا فيها لحتى يستكشفوا العالم يعني.
فهي بعد ال 18 سنة بياخذها الطالب سنة، وممكن يعمل فيها وممكن يسافر فيها. Another question, Shannon, is what are the requirements of high-ranking universities to study medicine? What specific grades do we need? The specific grades, you're looking at least 3 A's. Often, I know the University of Manchester, I believe, asks for an A star and 2 A's. If you're looking to study at Oxford, Cambridge, Durham, these universities, they're looking for 4 A levels or a very, very high grade in an extended project, which is an essay that you can do at the same time as A levels. الدرجات المطلوبة لدراسة الطب. Sorry, Shannon, can we mention what A levels they should take for medicine? Oh, which A levels specifically? Yes. I can't say for sure because I'm not doing medicine, but definitely I think it's 2 sciences, and then I think you need a maths or plausibly something that has maths in it, so a business or an economics will count. But you definitely need, I think, 2 sciences. اوكي، فالجواب هو انه جامعة مثلا مثل جامعة مانشستر تطلب 3 درجات A بالA level، درجات A عفوا واحدة A ستار و2 A. جامعة مانشستر. في جامعات ثانية بتقبل على الطب انه الطالب يكون عنده 3 A بالA level، اخذ درجة A ب3 مواد بدراسة A level. مانشستر بتطلب A ستار، واحدة من المواد تكون، والمادتين الثانيات ممكن تاخذ A. هلا في جامعات ثانية اللي هي الجامعات كثير مستواها عالي، اوكسفورد، كامبريدج، حتى درهم تعتبر منها، بيطلبوا 4 درجات A. والمواد اللي لازم يطلبها الواحد كمان ضروري يكون في آخر 2 منهم ساينس، 2 منهم علوم، والرياضيات كمان مطلوبة، ممكن يقبلوا شيء بديل عن الرياضيات إذا كان فيه element، يعني شغلة منه هي مثل دراسات البزنس يكون فيها رياضيات يعني. Okay, next question. If I apply to a different course than what I wanted to do, is there a way I can change later on? A university course? I assume, yes. Yes. So if you're talking about the application stage, UCAS are very flexible. You can contact them, I think, and you can change it. I had a few of my friends do that. And if you're talking about the fact that you're already at university and you now want to change, there are many people within the university that you can talk to, and they will help you out and make that process as fluid as possible. طيب، عم نفرق بين مرحلتين. مرحلة التقديم عند اليوكاس الشغلة سهلة كتير، بتفوت على الموقع وبظن تقدر تغير بدون مشاكل. بعدين بعد ما إذا كان بعد التقديم وصار عندك قبول، بدك تتواصل مع الجامعة، وهن في عندهم ناس مسؤولة عن الموضوع، ممكن يدلوك شو لازم تعمل. Okay, next question. I think I'll take a question from Facebook now. This question is from Facebook. If there is a student who has got 3 A stars in maths, chemistry and bio, and enrolled in university for biomedical sciences, can he continue his education towards a medicine school? Of course. Those are amazing A levels. You're very, very likely to get accepted to high ranking. I mean, the top medicine courses with those grades. They're very good. I would, if you haven't already put in your application yet, I would ensure that your personal statement has some work experience on it, at least a part-time job or some volunteering. عم تقول انه طبعا بالعلامات كثير ممتازه هي، وبتسمح له انه يدخل على الجامعه بهذا يدخل يدرس طب بالجامعه. بس يعني وقت بتكتب personal statement حاول تدعمها بامور مثل تطوع، عمل تطوعي او عمل بدوام جزئي حتى تدعم الطلب تبعك. Next question. Is it right that you need to be in UK for 3 years or more to apply for university and get a student loan?
I would need to check on that before I gave the answer. ما في جواب جاهز، بدنا نتأكد من هاي المعلومة ونرجع نرد عليكم. بس الحقيقة في ناس كثير ما صار لهم 3 سنين ودخلوا على الجامعة وأخذوا student loan قبل ما يوصلوا ل 3 سنين. Okay, next question. I study access to higher education computing. I would like to study at the University of Manchester. That's it. There's no question really. So. Okay. The person would have to apply. They would have to write in their personal statement about why they did the access to higher education diploma, and they would have to aim for very, very high grades because the University of Manchester is a high-ranking university. تمام. الفكرة هي إنه السؤال أنا عم بدرس access to higher education وبدي أدخل جامعة مانشستر. كان التعليق إنه هو لازم البيرسونال ستيتمنت تكون فيها إنه ليش الطالب ما ماشي بالطريق التقليدي للدراسة، ولازم يكون عنده درجات عالية بهاي الأكسس تو هاير education اللي عم يدرسه، لأنه جامعة مانشستر هي جامعة كتير عالية ومتطلباتها عالية. Okay, next questions. I'm 18 years old and I'm doing Gcse. I have heard that I can apply to university foundation year. Is that right, or should I do the adult access also? Is the adult access acceptable in most of the universities or not? So they've done GCSEs? Yes, and he is asking if he could go to foundation year without doing level 3. So the general rule is that you would need to do level 3 qualifications, and also the access course is only 1 year, so it's not taking too much time. However, if you've heard from a specific uni that they will take you on foundation year, it's worth looking into, but it's very unlikely. طيب القاعدة العامة بتقول عفوا، كان السؤال عم يقول إنه شخص عمره 18 سنة عم يعمل GCSE وسمع إنه بيقدر يدخل الجامعة على السنة التحضيرية التمهيدية، فهل هذا الشيء ممكن؟ القاعدة العامة إنه لا، لازم يكون عنده المستوى الثالث level 3 أي level أو هيك، ولكن إذا في جامعة معينة هو شاف إنه سمع منهم إنه بيقبلوه لازم يتواصل معهم ويحاول يمشي بهذا الطريق. Hamoud, I've just found out. So for the student finance, it is true. You must be in the UK for 3 years before you can apply for the maintenance loan. The maintenance loan, okay, but not for the fees. This is different. It depends on circumstances. Okay, بس في معلومة إنه لحتى الواحد يحصل على الجزء اللي هو مثل المصروف الشخصي من الدراسة من قرض الطلابي لازم يكون فعلا له 3 سنين بالبلد. اوكي. في ناس اخذوه الحقيقه، وكون الواحد لاجئ هذا الشيء عم ياخذوه بعين الاعتبار، فموضوع ال3 سنين غالبا ما بينطبق على ال3 سنين، ما بينطبق على اللاجئ. Okay, next question. If someone does a B-TEC science and wants to do medicine at university, what university can he go to? There are plenty of applications and websites where you can type in what qualification you are doing and what grade you are expected to get, based on, you know, what your teachers are saying, and those applications will tell you which universities offer that course at that qualification. We will be linking them. So طيب اللي عم تقوله انه في كثير مواقع بتساعد بهذا الموضوع، يعني هي ما حتعطي اسماء جامعات هلا، في مواقع بيقدر الواحد يدخل عليها بدخل شو الشهاده اللي هو عم يدرسها حاليا وشو العلامه المتوقعه بناء على كلام الاستاذ وامتحاناته الشهريه مثلا، وبتعطيه هي الخيارات شو الجامعات اللي بتقبل الاختصاص اللي هو طالبه انه يدرسه بالشهاده هي. Okay, I think we answered this one. How do I move? موضوع السكن أظن هذا
ما أنه متعلق بشكل أساسي بدرس بمحاضرة اليوم. Are there, is there anything I can do to avoid taking A-levels? You can choose the alternatives of a B-TEC level 3, or you can take on an apprenticeship. It depends what this person would like to do with their career. It might be that those other options work better for them and they put them in a very, very good job anyways. الخيارات الثانية، السؤال هو شو في شيء طريقة إفادة دراسة الأي ليفل؟ الجواب هو كان في عندك خيارات تدرس بي-تك أو تاخذ الابرنتسشيب اللي هي الخبرة العملية، وبناء على شو أنت حابب تدرس، شو حابب تكمل، أو ممكن البي-تك اللي بتاخده أو الابرنتسشيب اللي بتشتغل فيها تفتح لك مجال إنه تدخل سوق العمل مباشرة بدون ما تحتاج تروح على الجامعة. If my actual grades are higher than my predicted grades, and unis have accepted me for medicine with foundation year course, can I go straight to the actual course or do I have to do the foundation year? It depends how much higher they are, but it is quite possible. There is also another system which is the opposite to the clearing system that I covered. And this is where students that get better grades than they were expected can phone up UCAS and they can discuss being accepted into better universities or the same university under a different clause. So it is quite possible that that foundational year will be removed. ممكن هذا الشيء. السؤال عفوا كان انه الطالب حصل درجات افضل مما كان متوقع منه، والجامعات بناء على العلامات المتوقعة كانت عاطيته سنة تحضيرية، فهل ممكن انه بسبب انه علاماته كانت افضل انه يتفادى السنة التحضيرية؟ الجواب كان انه ممكن هذا الشيء، وكمان على نفس مبدأ فترة التصفية أو الكليرنج، شلون الواحد بيتصل باليوكاس وبيسألهم، ممكن يتصل باليوكاس ويقول لهم أنا جبت علامات أحسن من اللي كنت متوقع أحصل عليها، وبدي ألغي السنة التحضيرية، أو ممكن يروح على جامعة ثانية فيها تقبله بدون سنة تحضيرية على الدرجات الأفضل. طيب في سؤال عن الثانوية التركية. If a student has a secondary school certificate from Turkey with high grades, very high grades, can they study medicine here? It would depend what level of education that Turkey qualification is equivalent to. There are places that will accept these, but it's really personal, and so I would recommend that you get in touch with some free careers advice or different institutions to see what they are accepting. السؤال كان الطالب مع ثانوية تركية هل يتطلب تعديل إذا كان يريد دراسة الطب وكان مجموع علاماته ممتاز؟ الجواب إنه بيعتمد هالشيء على فعلا هي شو المستوى المعادل لهي الشهادة هون. في ممكن جامعات تقبل بهي الشهادة، الأفضل إنه يتواصل معهم بشكل فردي من جامعة، يعني بين جامعة وجامعة ممكن يختلف. هلا في موضوع تاني غير الجواب اللي جاوبته، هي إنه يتواصل مع المنظمة اللي بتعادل الشهادات هون اللي اسمها يوكي نارك، ممكن تساعد بهذا الشيء. Shall we see something also on Facebook? Can you explain vocational qualifications, please, and what career opportunities are available for this route? Okay, these will be covered in the seminar next week, and we will go really, really in depth
And hopefully, if you watch that, it will give you some options, some career pathways, and make you feel more confident in that pathway. طيب هذا الموضوع بالتفصيل حنحكي عنه بالجلسة القادمة اللي مخططة إن شاء الله الأسبوع الجاي. حنحكي بالتفصيل عن الخيارات المتاحة قدامك تاخذ الفوكيشنال اللي هو التعليم المهني وشو ممكن تعمل فيه. Another question. There's a question about UKCAT and BEMAT exams. Yeah, we would be able to publish something after this seminar about those exams. Can we talk about them next seminar? Yes. Okay. Also on Facebook, if I finished dentistry in a non-EU country like Ukraine, can I study dentistry again? What are the requirements? Okay, so again, this is super personal to you. What grades you got in the Ukraine and whether institutions in the UK will see these as equivalent or as even worthy of gaining dentistry qualifications in the UK. This is something that you'd have to check with each institution, and you'd probably have to speak to someone about finding out how and where your qualifications now lie as equivalents in Britain. كمان هذا السؤال كان إنه شخص معه مخلص دراسة طب أسنان في أوكرانيا وبده يدرس طب أسنان مجددا هون، فشو بيطلبوا منه؟ الجواب مثل كثير من الحالات اللي مرت معنا اليوم هيك أشياء شخصية كثير، يعني بتعتمد على الشخص على ظروفه على الجامعة اللي بده يدرس فيها، فهل هن بياخذوا هالشهادة بعين اعتباره شو المواد اللي درسها وشو العلامات اللي حققها فيها، كلها لازم يتواصل مع الجامعات اللي هو مهتم فيها ويعرف بالضبط شو بيطلبوا منه. Please, can you tell me how is the grade determined in A-level? How are grades determined in A-level? Is it one test or for all the tests in the 2 years? Okay, so if you're taking 3 is the average, at the end of those 2 years, you will take exams for 3 subjects. There may be more than one exam for each subject. For example, for me, I did 4 A-levels, but I ended up taking 12 exams at the end of my A-levels, just because each had multiple. بشكل عام هو عفوا كان السؤال إنه بشهادة الأي ليفل هل هو امتحان واحد وهل هو هل هو مجموع امتحانات بالسنتين بدرسوهم؟ الجواب هو بشكل عام هي دراسة 2 والامتحان بنهاية السنة الثانية، ولكن حسب المادة اللي أنت أخذها في مواد لها أكثر من امتحان، فبحالتها هي يعني وقت اللي درست أخذت 4 عملت 4 A level وعملت 12 امتحان، لأنه كان كل مادة من هدول المواد لها امتحان لها أكثر من امتحان. Shannon, follow-up question. The 12 exams that you did, when did you take them? At the end of 6th form, year 13, that would have been... so all of them in the end of year 13? All of them, yeah, they're taken in a 2.5-week period. Mm-hmm. And you can have more than one on one day, or they can be spaced out. It just depends how the exam timetable that year is. فهي حتى ال 12 امتحان اللي عملتهم بنهاية ال A level بنهاية الصف 13، وهنيك كانوا يعني في فترة 2.5 أسبوع بياخذوا فيها كل الامتحانات، حتى كان ممكن أكثر من امتحان بيوم واحد. Okay, this question is more about immigration, I think, than but let me see.
Student on a tier 2 visa has been here for 3 years. Regarding university fees, does he pay home fees or international fees? So this we will say after the seminar with the rest of the information about student fees, just because I want to get that perfectly precise as an answer. الجواب على سؤال مدة تواجد واحد متواجد ببريطانيا من 3 سنين على فيزا من نوع تير 2. صار له 3 سنين، هل يعامل برسوم الجامعة كبريطاني أم طالب انترناشونال؟ الجواب أيضا إنه الموضوع هذا راح نحطه مع المعلومات اللي راح ننشرها بعد الجلسة، لأنه نحاول نحصل المعلومات الدقيقة، إنه الموضوع شوي معقد. And last question I will take from Facebook. I have finished BA in biomedicine. I think it's labs, chemical labs in Saudi Arabia, and UK NARIC recognized it as equivalent of level 6 qualification. And I'm currently doing Gcse English, and then I'm planning to do A-levels. Can I go into medicine? Yes, obviously it's personal to this person's situation. If it's been seen as an equivalent of a level 6 qualification by a British system and institution, then they have technically already started or in the midst of an undergraduate BA. So although I understand why the person may be taking GCSEs, I'm not sure why they would be then taking A-levels, but obviously it's personal to them. I think that they should probably speak to someone and explain that they've gained that level 6 qualification. اوكي، السؤال كان انه شخص مخلص بكالوريوس مختبرات طبيه في السعوديه، تعادلت الشهاده في بريطانيا على انها تعادل ليفل 6 مستوى السادس، وحاليا تدرس GCSE بالانجليزي انجلش لانجويج، بعدين راح تعمل A ليفل، والسؤال بقدر كمل طب بشري. فكان الجواب انه طالما في منظمه نارك اعترفت على الشهاده انه هي تعادل ليفل 6، يعني هي هذا الشخص يعتبر انه مخلص جامعه او ضمن بفتره دراسه الجامعه ما يزال، فانه عم يعملوا GCSE انجلش هذا الشيء مفهوم. بس ليش الاي ليفل؟ يعني هي حاله خاصه، لازم الشخص يعني بتنطبق على حاله خاصه لها علاقه بالشخص نفسه، ما لنا متاكدين من الجواب يعني. اوكي. Question: Can you reset A levels if you don't get high grades? Yes, you can reset them the very next year. I can't hear you. Sorry. Sorry, can you hear me now? Hello. I'm not on mute. It's your voice is very low. Hello? Yes. Can you hear me now? Yeah, it's still very low. Okay. I'm not sure why that is. I'll Yes. just talk slightly louder. Now it's good. Okay. Please may you just swing me by the question again. Can you reset A levels if you don't get good grades? Yes, so you can reset them the very next year. Sometimes there is a fee to do this, and also you can then retake them privately as well, and that means that you don't have to take, you don't have to wait for the next year. الجواب نعم، تقدر تاخذ. السؤال: هل هناك قانون يسمح بإعادة الاي ليفل إذا الطالب ما جاب علامات منيحة؟ الجواب كان نعم، تقدر السنة اللي بعدها، في رسوم مترتبة على هذا الشيء، ولكن بشكل عام تقدر الواحد. وكمان في شيء اسمه فيك تقدمها بشكل خاص برايفتلي، أظن في رسوم زيادة بيكون على هذا الموضوع. Okay, just let me check. I want to take masters in architecture. What do I need to apply for? I finished interior architecture in Saudi Arabia.
So again, this is personal to the institutions that you're trying to get into, and how your grades are seen as equivalent in the British system. I'm afraid I can't answer that question because I don't know your personal situation. السؤال هو شخص بده يدرس ماجستير في بريطانيا، معه شهادة من السعودية، ماجستير في العمارة والشهادة في العمارة. الجواب يعني هو أصلاً هذا الشيء خارج نطاق الجلسة اليوم، ولكن بشكل عام تعتمد على الجامعة شو بتعادل شهادتك، هل هي معادلة شهادة جامعة هون أو لا. يعني الموضوع بيختلف شخص لآخر، فما حنقدر نعطيكم جواب. أظن رح نكتفي بهذا القدر. Thank you very much, Shannon. I think that's all the questions we are going to take today. I'll just sum up now. Thanks a lot. شكرا لكم جميعا على الحضور، ومثل ما ذكرنا في عنا جلسة ثانية إن شاء الله الأسبوع القادم، رح نحاول نعملها بنفس الوقت مثل اليوم، يعني الأربعاء الساعة 7. في إعلان رح يطلع على الفيسبوك وعلى الواتساب وعلى كل وسائل التواصل. حتكون متخصصة الجلسة بالحديث عن الخيارات الأخرى، يعني مو دائما الواحد بيكون ميوله دراسة جامعة، بالعكس حابب يدخل بمجال العمل بسرعة. ومثل ما شايفين انتم يعني مجالات العمل كثيرة، واحيانا دخلها احسن، واحيانا مريحة اجتماعيا وماديا اكثر. فرح نحكي عن هذا الشيء. نحن مثل ما ذكرت الاول، هي اول جلسة بسلسلة جلسات مخططين نعملها. هاي الجلسة يعني موضوع تعليمي. في مواضيع تانية إن شاء الله كتير جاية، بمواضيع صحية، بمواضيع العمل، بمواضيع الصحة النفسية. فإن شاء الله تابعونا دائما على الفيس وعلى الواتساب، رح نحط إعلانات نحن بشكل دائم. وشكرا لكم على حضوركم، ونلقاكم على خير. Thank you, Shannon. Bye bye.